Ki fora foijjé só, kuñur fora foijjé de añáttu. Otó, giya, ó Arkan hoduwa, gan íba aiyé né saíba gá sai. Baade aññí zer foibbe, gai no zane bóle tháijji. Ó bá, tui gai zanos? Thík asé, abar ga, ga. Gola eto cúndor asé. Ó, aró ga sai, aró hondilla hondilla zanos sai, ga sai. Ó, gom gorí cúndor asé. Ar ekkán gorí ga sai. Ki saibálla? Ki saibálla fettor dóttu? Yían tó ar ekkán gorí hoó sai. Baade Arkan olla tóile fet furudde. Sóna báiyain, e maiyafua íba gaiyé de kiyá cúndor óiye. Toi íba zodi ossó singer boni zagói, keén óibo hálot? Thík asé, thík asé, ó tui óiye, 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 ar no gaiyó, buijjó né? Ar no gaiyó. Keén lage? Ói re, korma tui re hoçé giyós? Keén lage? Ó, tui zaile le, forbi di. Gari na abar fissá loi za, fissá. Ói, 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 ói. Ar no laibo. Zagói, zagói.